2, 1, drop it. Hello, buat yang baru gabung jangan lupa untuk klik tombol di samping ini. Because subscribe itu gratis, sama sekali tidak dipungut biaya apapun. So, jangan lupa di subscribe. Halo teman-teman, di sini aku mau review atau aku mau gunain beberapa skincare routine yang aku pakai belakangan hari ini. Buat kalian penasaran, let's keep on watching. Oke, di sini aku bakal kasih tahu beberapa skincare routine yang aku pakai, dan di sini aku bakal mulai dari produk yang pertama, yaitu Bio Aqua Wonder Essence. Kalian pasti udah lihat di vlog beauty makeup, itu pasti hal pertama yang aku pakai yaitu ini, Wonder Essence. Dan ini tuh bisa banget untuk menghilangkan bekas rawan, dan ini tinggal setengah botol. Dan aku bakal gunain ini jangan terlalu banyak, aku biasanya tuh pakai cuma sekitar 2 tetes aja. Dan aku bakal langsung aplikasiin ke wajah aku 2 tetes, 1, 2, kedua. Lo siento mucho, pero me voy, porque a tu lado me di cuenta que nada soy, y me cansé de luchar y de guerrear en vano, de estar en la línea de fuego y de meter la mano. Acepto mis errores, también soy humano. Ini hasil dari aku pakai dari Wonder Essence. No tengo más nada que hacer la que. Dan di sini ke alis, di sini aku pakai minyak kembali, dan juga aku pakai minyak zaitun, yang haloris. Dan ini yang kuku. Dan ini gimana cara pakainya? Di sini aku pakai tutup ini. Aku manfaatin tutup dari Laneige ini. Ini fungsinya itu untuk memanjangkan dan melebatkan juga. Bisa langsung search juga di Google karena aku nggak bisa kasih tahu semuanya. Dan di sini aku bakal lanjut pakai Laneige. Ini yang lip sleeping mask. Ini yang aku gunain tadi. Ini yang lip sleeping mask. Ini aku gunain untuk di bibir aku biar bibirnya tuh nggak hitam. Pakainya banyak-banyak aja karena ini awet. Ini aku udah hampir 2 bulan. Dan ini masih ada. I'm sorry but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. Dan itu tadi aku pakai beberapa skincare routine jaga kulit kalian juga. So di sini buat kalian yang mau tanya, kalian bisa tulis pertanyaan kalian di kolom komentar. Sekian video dari aku.